Күтүү күннен күндүү истечилер бит, онна көрөтчилер бит, бучаска тетин сахара жетигер, чатылыгы берини сагалыгы бит, середе күн боларын курдук күнүс эки частан көрсөр үтү түгөнмүт тоскойду. Биги бири битер сюрдара Николай Слепцов, Мария Новгородова, онна менин таачы Нургана Батуева. Бүгүнгү бири бит олус интригине кылдыштар бигинге тегеллер, ол курдук бири бит бастыгы түгмегар Сахар Республикатын ыччатын бырыбытылсыватыгар бул саңа составыгар өссө эби ыччаты ыңыраллар бутугунан кепсетиях бит уанны бээрибит иккис түхүмагар бул сетинни төрдүс күнүгер нороттор сомоголуууларын күнүн белетээри сылжабыт онулга арктикатагы сударсыннай искусуону культура студионунара бертеакай айыр кехелерин кенсерттерин белектери жаллар студионунар бутугунан кинлери катары эмие кепсетиях бит онун судебитигер бии ыччаттары кытта кепсете бит ол курдук бээрибит бастыгы түхүмагар Сахар Республикатын ыччатын бырыбытылсыватын хаңы хастаабыгар ыччатыңырар диэтибит набор оңороллор эби ол туһунан биэка Сахар Республикатын ыччат бырыбытылсыватын берседеэтелин сол буяатчы иннакенти Ксенофонтов ылжыттыр үтөө күнүнөн хоторке менен бигесе биреме кылжыппыт эбиллиэга антон жа иннакентиге тиркепситибитин тутагалыакка тубу ыччат бырыбытылсыбата кине бээти кайда кайыс калаакты күлелириди бу маны кимнаак түмсөн үлелилери уанна кайдак сыалла хоруктаг упсенен бу тук тухалаактык тахарлаакты күлели кансыай тута жагды антон биги икитинча осон биги бул ден бу биги төдүс состав бут булади она үч состав үлелетин түмүктенен ыратта биги состав бут кетинча бебир булырын аттан батчалардан балагана иттан кетинча бебир сылтан турар үсүлгө токпут биремебит бии состав касык бидий состав үстү улах анан мына агаң кодоконада үйүтөт дедакана 12 жыл да коортаган аны 12 жылынын райтүтүгөр тыгынча 10 жылга Илдар Хамыт Чолбой Егор Фанасьевич Борисов урагынан урак такыуда о создании тохтен бул ычат молодежный ычат правительствотун терениден оно туй улат ычат правительствода жондор мындык жок дегендер о кимдер барууна эдер ычаттар министрдер тохтар деген бэбэрин оньохон курдук деген кайылар да мындык өйдөбүл баары хок курдук деген баары хок курдук деген этек кагат да но баары бар уракка ушу баадык ким Элдархан урагы ушу баадык урулан турар эдер ычат правительствота сүбелир правительство улхан правительствога сүбө эдер ычат атыттан сүбелир орган болор өйдөтөр тедем берер сүбелир өйдөтөр тедем берер уна токторго башко ну мындык токтой кээ бээдин багатынан общественных началах да нучалтакана ону сүбетин тедер үлелир ток кымыгыя да ек каяп да то есть орган терилиден болор онда ону жондор эме буквалар жакыдык токтен ычат правительството ычат эре вопрогунан жарыктан ыктак тен окондук болбатак ычат правительствота ычат эре вопрогунан болбака итылырына болбака атын эме итылганарын жарыктанын сөп оно ычат правительствота деген осунан мынык үшөй баадык каядакына ток ден болор резерв правительство колубара бии бастыкы ычапыт правительствотун салаячыта председателде Павел Мариншев эте Павел Мариншев кин билерги курдук заместитель председателя правительства жиняк правительство сол буячыта болон үлелебите мынык ананан баранда председатель болмон үлелен баран ычат жиняк улхан правительство сол буячыты болон үлелебите онтун бул билеген ким алмазаны бары деген терилтетин терилтени салайын олорор то есть билимнээхин ыччаты мынык үтөө жайларга үтөөдүк мынык кээ мынык специалист оңорон тагарарга анаммыт сыйла хоруга мынык кылгастык аттакана да анан кийин бир каз бидди проекттер баарлар
она уркунан ол ким хатахана парамполем меричев да бу блин блинне урку ичат правительство этот гарбар членнер холора ким бар что бай холобур курдук Владимир Михайлович Исов министр тох транспорт министра ким Тимур Юрьевич Ханды министр предпринимательства да ким заместитель министра, первый заместитель министра тох басты министрин собачин инновации министрин собачта ким Николаев Петр он курдук элбех мынык бу билген барлыкстава баллар онун жондар мемлек дегенлер ап тохтен муну агастык агаска кепсете улади эти не варта карьеристтер еще байнык мынык агастык деген аны бу бадах эн босхо Хэп, биремен, эхин бир ол жонор, үлелер биремелергер жарыктан аралар бұл. Үлелер, она кетах, кетахынан, кетах жиланан, бұл жонға туханың оңроумды, қайдақ қайуыны еден, бұл үтчап парылысты керемден. Онтон, үтчап парылысты кеддақына тух, тухтақы тэ, үшуі, көрінен. Үшуі, тухалағы еді. Тухана галыхты бар, колобора тухара бар проекта ақын. Социальный да проекта. Тухтаным, ол проектын оңрухы маран. Онна ұтчат правительствата бу урағынан ананар тухтақ. Ұтчат правительствадын членін министрдар, тухтар, осынан сударсыны органнар ұтчат правительствадын ну, из тех тахтар. Ники Кюнгатутан, Бейбастыгынан көрюх тахтар. Кеннер сүбелерін, амаларын из тех тахтар, хайық тахтар. Онна холуыра бу бейеха нар тоқ болар. Күрсүй, например, бу шо ба үддік правительство салайачыларын кәтірі нар күрсүй болар. Бу аспыт неделя кімнен күрсүй біт? Андрей Тарсенко, Андрей Владимирович Тарсенко лын. Правительство ны слояр кейіні кітары, да? Онтон, оны қас күнай, например, бүгін әме ұтчат экономика министерін сабуячынын кітті көрсөйбет. Қолбара оны бәйбет, оны көрсөйен әреден бұл отақ. Жондар әме, ол көрсөйсті өттуғына атайды. Ол ғынар бұда проекттар дақ бұд. Оны проекттар балылар, ол сүбелеттері ғейді. Бейін, например, бейт тоғырақ, мынык чө бу урку членнер кандык тоо бу блин тинак кинер проекттары хорок проекттар намна уже он кылып өлүлүй жаллар например онтан такка кыл касда кыл хобор кибер безопасности эти Николай Петр проекта дүрбүнө она кибер безопасностине бу блин же ажахайдык үдүк тахамга туура болох те оту он сылана ратыр хатчо хаңар батлары жаннар кибербезопасность токка эгинден анатында аны хим бир эдерки будан өтөкөр мындык утун эдерки эдер болайды билере саңаны билере хайраын саатын уже бар болор болайды саңа толкуйдар саңа тилер кийле туралар жетти ханга ставка үлелиги жеттитин билген ханга ставка тер холобра эти төхөлбек кыты кассастактары онна каннык идага каннык үлага каннык эге үлелиги жер жоннору онна эттиги бу эби өссө ытчаты ыңырабыт тетигит олонну колу бир эхиха кимнаак кыттыгыктырын сөбү кимнаак кыттыгыктырын сөбү канна хаяпке берилери усун хайда билсех тактыр антон кыжикти еще баити хапити бу бииге кайдак эттакан реклама болайды анда бу бииге бээбит тен рекламалан он агыстарттан ыла Чилен болуан шап, ичат парулистады чилене. Онна 35 тергер дэлэ холбу. Холбу, онна ол 30 хороқтар, например, ол мен бүгін 35 тахпын, да? Ача кибепін, оқыны бұл бадақ. 35 кін толуын, 36 дэлэ ичат парулистады чилен болуқын шап. Төйіні тоғаны ағалар гыттан. Онна хамы мына критерий, да? Нучай тақына, көрәуін тоқ болар. Ән бәән төхе бағаны Төхе күйіске талғарағынан.
Хэп, он үш этапка бияра бупыт был. Басты этап анкетан оттолырын итан. Икис этап ол анкетан көрбіте бейдіңгті сәбеседуіне итауыт. Он сәбеседуіне итан барамыт. Үш этапка социальный проект акция дутухту. О би неделю устата ән қадақыны ден көріп бұнады. Хэп, төйен төйет тағымнақыны, төйет оқтақыны. Антон багабут хоту холора этерги курдук бу блигин и толстыйте ким бар инде да холора бу мен бем управление министерства экономики тын бар управление салаячтыбын хеп антон би председатель битеме отдел халаячта министерства внешних связей ден и делам народов он ким хлора бу блин имеет тыныл, ким замдекана финансово-экономического факультета Арктического государственного агротехнологического университета Надежда Прудецкая. Осанан он ким десе замминистра молодежи бар, министр облачета Сосновский Андрей, да. Он идти идук должен. Он один преподавателяр им баллар. Учталлар баллар, доктор бәдірі урбанитар баллар, бәдірін жиларын жарытыналар. Он именно тоқ бүлден болбатақ. Салаячы болықтақ ден болбатақ. Он просто он бола алыр. Отыди проекттар деті кетті. Қолы бұра отчетігір бұ әйеқа хастап кетігір керер кейі бәйті тұз проекттақ болықтақ ден. Өйді білді. Әбітер маңы қаманданнан ханға проекттар. Килле бу срок тахпыт бу вачаке мигер биге тугра хагана хонну киллер ихтахпы дигенде даганде а тон он бу тохтен жона мен мында кайыр а такой дур мен проекттах булакта панара биде керевинде ген хэп а мен ну ген бол батах а ну ден ну ген бол батах эм проекттах она эн ол ичэ проекттер үлели жаңын члены жанген, эн эми брейка кетиэ концеп. Например, атын членер брейктер агар эн холора бияха холора бу эпин кутук брастер хоктер. Ос бидде брассох, бияха бидде брассох, она урку составка брас барета. Она тох ики составка она ким Ариан Сергеев блигин главврач тох фильм брас тохка нам центральный район Балгатыгар. Она кине бияде еще бая проектах тох профессия жизни ден конкурс эдер брастер гаден конкурс. О конкурстарын Ану яхану тибетте, жанна медицина идилахки хикелеребиту болдатте. Багасана барди, аха. Сөп жанна кенти кетер билген салгы сөп кепсет яхты, тебе яка сөп надежда кыттыгыға бигеннен бирге болын кылгыз реклама тоқты бұл. Күндіз тәйтшілер бит, онны көрі өтшілер бит. Тәтім сақара жетігар, сақа телевидіне тігар бейге үтчатылығай бейлей бітін салғы ұйтабыт, ол құрдық. Сақа республикетін үтчатын бір ұйталысы батын саңа составығар өсетағаны үтчаты үңірабыт тілер бейеқа. Бұл үтчат бір ұйталысы батын бәрі седәтілін сол бейәтші енне кентек сенафонта фонна. Бұл үтчат бір ұйталысы батын аппаратын салаячыта Надежда Прудецкая кыттығар Надежда үйтеу күннен. Өте күннен күнді істәтшілер. Беге боллағана бұ білінге тұрғынан қандық проекттар үліға кербеттерін туынан қылғысты көпсеқпітен бағыра бұд. Бағыр істебекіп болу беге самай сүрін олақан проект бұд пусктен болар. Предвижной учебна сұретеліне комбинаттен. Бұлырын ғорнайға бастықытын сұрақтан біде. Олата қолыбұр қас олус айым автобус. Оборудованный автобус баран үйрекқа үйретер. Именно вот рабочий үйрекқа үйретер. Қолабур бұйыл болағана бұлаңы тұрар аты ұлыстырға келдер әрі. Горный ұлысқа наға чөйдік үйрегі бараннар туғы сұрық тұппыттара. Онына үлелер бұрап ұлбыттара. Оны тәңе открытый опыттен беге бұ бұрабытылыстымандықтары тәңе үлелер бұрайықтақпыт. Қаз бірді үтчәт бәйтін қығын қайын хөп, бірбекілінен сөп кейрен үлілен қаз бірді министерстваға стажировка ағыр. Онына стажировка түмегінен әме бәйті туғы сұрук тұллар, онына әме ол аспыт министерства түгір кені үліға кейрен сөп.
Он на холобур аспект неделя выработал с того председателя, который Андрей Владимирович Тарасенко, на котором улахан муньях полбута, бо тердус состав юс улахан муньяга болар. Манна биеги сана проектор бутен блиндер бипит, оно тенге промышленный парк тен улус ае арыллар проега кепсе бипит. Холобур слаячта Александра Никифорова болар. Эбитин грант оголорго грант үлетин сагылык бутын багарабыт именно бу сахасерин оголоргар. Салаячта мечие Асайвинова. Онна боллагана эсе бир сүрүн проект бут боллагана үлага кире турар проект бут Лига здоровья ден. Бу сахасерин олохтоктурун эттерин ханнарын тупсарар. Сүрбитер, тупсарар, сыллах, соруктах проект болар. Онна бу культура сахасерин культуратын үлеттеригер көмө болар бу наука именно өттүнөн сайдалларыгар көмө боларыгар эми бу проект билимни жабыт. Сөп үлө хамнас бара турар ди. Ото бу атын региондор кыттары келинер ичет бир бытылстатын кыттары биле бейкардыгдыр ди. Рейтинг ден бар. Аха, бу үлөгыт. Бу оңорор проекттарга төтүргөн колко кийлери да хитиндик рейтинге колобра сахасерин бу ичетин бир бытылстата кандай күнгө жетер, кандай күнгө жагат. Саха серин болбака бу бүтүн Россиядагы молодёжный ичет бир бытылстабатын рейтинге бар. Касылай ичет бир бытылстабата үлөлөн баран маннык арас критерийдинен бирбекленер. Оно тенге ичет проекттарынан коллегияга, общественный советтерге үлөлөгөндөрүнөн, онна даган арас тирээндери тирээлеринен. Холобур икки тыгынча сүрбө кылдакка биги ичет бир бытылстабат бүтүн Россия үрдүнөн теннеген булбатага. Бастыкы көнгө сылжар бу бүгүнгү төрүгүнөн ол кенне бу эссе бүтүк рейтинг сага оңолла турар. Олеген билигин түмүгө эдик келелик. Түмүгө билингенге бу ики тыгынча сүбө бир сылаңы түмүгө биллелик. Оларын бириңи бу туругунан сага серин ичет бир бытылста бастык эместеге турар. Ики тыгынча сүбө сылынан. Билигин кылса казда үс сылуу төт сылуу бии эбакта мына бастыгы иники көнгө турабыт. Ага. Осынан кылык кастта даганы. Сөп жолчугай кендики отун барыга окутунда да болла дийинки көнгө жергет хиндик түспекке түшөй болот. Онотон билинги хастап кетигер колу бир төхө элбек кети. Онна билинги эттигити же ханга эхи кайке кетер кеттиген баалак бу ичет бир тылсыдыгер кеттигата кини осынан кан качысуларынан тон кайда качысулак болуктагы кини. Улустартан эмеке тыгыктарын сөп дооден эбетерин бу жукускайга бар булуктак тинду. Бу ханга төрдүс состав өлөлөбөтө эки тыгынча сүрбө бир сылтан. Билигин биги эби набора коробут. Эби хомуябыт ханга членнери. Ону теңе сетинни төрдүс күнүгөр дылы биги анкета хомуябыт. Ол анкета формата биги сайттыгар молодёжное правительство ден сагатчытын бир бытылстыгар сайттыгар бар. Киреңит толоруңут ыдыкытын сөп хетинни төрдүс күнүгөр дылы. Ону теңе ол анкеталар түмүктеринен ондон тикеп сайбадым. Түмүктеринен осынан бияга бул билин сүббагыскиги бар бутта. Сүббаг член сүббагыскиги бар. Сүббагыс член нак бит бүгүн. Член нак бит онна. Онна онтон вакансия да. Хетте да? Хетте член нады бияга эбитин. Хетте члени ылык бутун сөбөп. Эбитин хетте кек бэбидин кетүлөлөр өлүн бир эле эместе болбатак. Олен каздаки ыгдан турун оны баар например оголорго тим билерин эдер чаттар дахы полокохтак оны кинеме кеттен оны улустан да жерки болон сөп омнык токтен хох бу маны корккер олор дем болбатак бияга бу мирнеттен ул үлөлөр бәте алыруса компания үлөлөлү бәте проекттарда оны проекттар эме улукка келдер олор. Холобор бияха улустардан эмее баалар. Холобор эти Александра Никифорова Горной улугуттан сылжар. Онна кини төхө табылларынан, үлөтүгер сатынарынан келен
умны кыттар очно оларен кине дистанционно эме үлелер кыхтах. Улеген улустары барларын ыңырабыт, саға сирен ытчатын, анкетағатын ытын ден ыңырабыт. Онна бу билеген бу ты кахайства тыгар промышленностька иген сыганак маны килнер кетер үлелеги барда. Антон, эти ким надежды пидем курдук бияга бу аспыт неделя хэ, бу би проект пидем Андрей Владимирович Тарасенко кемиске мипит. Ото мандык бу бар идеяден хэ проект денем тох муниципальный промышленный парк ден хэ. Тох орто этэкане бияга тох тем бар бизнес мубатер де балар. Онна бу билеген сага сирге тор региональный тох тор оңрар хаджавати мунак она ол иккерде тигар булар хюрене бу беге эдер чат провинцията ин киллери хатыген жавыт она антон она ты хайста да киренсе промышленность да киренсе она тох тен хора бу шу бай надежда эдуардовна ме бир коллега таким ирида да ирида хань проектах бит еще бай. Ирида хань был грант сюрбите, Росмолодежь гранын, и по терапии ден оларго аналлах. Коловур кине Арктиктаға сударственной агротехнологической университет устудиона болар. Олген этих бітін бағарабыт саға үтчата коловур устудионар эме үтіқтарын сөп. Бәйлерін анкеталарын. Онағы састарыттан олген көхтөк үтчаты устудионары эми ыңырабыт. Атын атын регионнары кытта битерин кин кортер гөрнө студенттерин кытта сибайскетин төһө тутагатык. Онотон кагалгала габитерин исти курдук бир проекттерге толкуйда кыйын жон эгиттен кол берүсү биле сүбейин туумит көмөйн ылыктырын сапполда ди информационный дан өтүттү. Атын ага, нигленени чаты жон хергенге тархайда хуллигити, онна улустарга имбаранин тыкыр сүхүлерген кепсити, агас кепситилерин төһө үтагаты. Колабор бу хатор тагата сайын центрвуз ден тери трэхен аспыта нахачугай. Саха серен ытчатын бу центрвузга үрөммөт оолору ыңыран түмен трэхен болбута. Эмне курдук трэхенлери бихи сылай ыдыр булан нахпыт. Онна қаз қоратай бейеқа қолабыр тұқ үтчет тұқтыра балыр. Лидердері балыр. Лидердара, бейдіненелара. Онна олары қытары үкса үлелі әбет. Қолыра бейеқа онна бұл ұлыстар күті әттейді үтчет администрацияты ден бар. Қаз бейді ұлысқа бейеқа, ода пашты қаз бейді ұлысқа, ұттут. Отут улуска бар. Отут улуска. Бу билинги турукка отут улуска бар. Отут улуска ытчат администрацияда ден бар. Эми мынык ытчат правительствада курдук, но ытчат администрацияда улус эгер да. Оно улус ытчат администрациянын кытта бир экс үлөлүйт. Оно эми көрдөк бу деде бу билинги истер жондор бунун да улуска бар. Ытчат администрацияда бар челеттери токтоктук үлөлүйдүн кытатын. Оно эми бияга киндер атартан бия сөнүн проблема туура. Сүбөдү, токту, сүрөндү эми киренсеп. Она би осынан агаспыт тох почта вот эрда хурёхуну сэп я мол прав собачка mail.ru этер тон телеграм вот эрда тох пыта каналлар дахпыт оуна вконтакте да хурёхуну сэп оуна би бэхэт нэхэ тахсэх пыт пыт тих пыт идэлэктар бар блоктарны. Эти околобра пуск тенде беттеха шебай брейга олоко килле. Усенен те толкуй барди, бастан идеи кирер, толкуй кирер, онна нехеленняга жон хергега төхө туалаг болуктайдин вопрос кирер болди. Онна бу околобра иге эхеге толкуй дабыт брейгатын олоко түргенни киллерерге околобра кайдак бұлақты күлілі ғады. Антон, это бітті. Чубадык Надежда Эдуардовна Егоровна это тохте бит ас Тарасенкылын көрсөт. Анан урак та кырбылайды. То хорудак кени көрсөй кенеттен муну чөйт та перечень поручений да. Аны бу аны доктор да калар. Аны үлөлөндөн, аны бие аны сөйлөлөйт. Но би, например, бэт проект менен кепсери кими. Аспыт проекттери. Аспыт проекттери. Аспыт проекттери. Беге былырын QR-код, брошюра, нучылыттаха проект үләгә кирбите.
Саха сирен үрдүтінен үтчаттарға, күргіттарға, олаттарға, түшілерге, жәйлерге анан. Қолабур ол проект оғы түрегінің үрдетәйін, әлкігі жақтар дұрубиятын бәтігер көрінерігер. Оның проект үліға кербіті. Ол проект үлетін түмігінен бігі қаз бірді ұлысқа онына балығыларға плакаттары бербіппіт, үппіппіт. Ол плакаттарға бір клигінен информация тақсыр. Оны интернетке есе портал нүйінгі, оны информацияны бұлық қоғып. Оны осын үксі үлілейбіт. Она десе бейді үңгірібіт, да? Келеттері, она бия көттіқті күттінен, она кейрін бейді, саманда бұтар. Сөп, жа мақтана бұт, бейіқа инна кенті, она Надежда Пұргетская келін ұлдет татылар, білеген, көрсе ұққа дері дейбіт, мақтана бұт, өсіз ағаны күнді істеучілер бит, көрөчілер бит, бири бит, икіс түхіме қарқытты хабыт, онын көхті, қолыққа ұратты, көрілек, әлбәқ проекттардақ болақытны хеге Сахар Республикатын үтчатын бір бұтыл сұватын кеткетігер күтті қытын сөп, әдіне төрдіс күнгердері саяпқалары ұла бұт, ден бейеға ұлдеттар бұт кепсен, іпсен асылар. Онтын білген бири бит, икіс түхіме қару үктені бит, нұру тұрылара сақалы матыптар, ұры, тойук, фольклор, фольклор арас көрімнері қотығы хәйәжі түйірі мұқтырын күйлері қабарғар өте бір күн айыр кейхеға тейілден тақсықтара беге хәтіні түрдіс күнігер нұрғыттыр сомағылы ғуларын күнінде лейтәрі сылжабы тонуға бұ белей күн бегеға хәтіні түрдіс күнігер Гагарин атынан культуры кенігер Арктикатағы сударысынай бұ искусствоны культуры студионнара бейлері айыр концерттерін біліқтәрі сылжалдар бегеға студионнар ғылжытты келелер Алина Атласова, үйіз курсу студиона. Үтігіннен радионы стәтчілер, оны сәңәрін көрәтчілер. Рустам Феодоров. Үтігіннен. Артур Колоковский. Үтігіннен күнді көрәтчілер, істің стәтчілер. Уанна Айсен Никанов. Үтігіннен. Дарауыларын. Жетін білген олық белемнені үйледі ұйтылы әдір болады, үйіз түрдіс курс студионнары болады, тұттың ұлған курс студионнары, онына мен білер бінен бұ Арктикадағы тұн сударсыны институтқа өрінер үтчеттар бары даған олық жал қайталаған нақтар, кемері ұлыр, туайыр, тойықтур, үнкілер, оныттың бастың талаған нақтар жа күттарғы жағат. Қайдақ ұтын кенсер үйтілігі ғай, туғынны күттар күттар, күттар сылжағыты, күз күтттан ағылыққа? Аттан бұл кенсер бейт чоланы тақына тұқ, бұл республика бұл сүйсілігарынанар, онына әбейтін өсі бұл нұроттыр самағы ғуларығын күннерігер әтпейт қаян. Сөпті бәйіндерінің идея көрдік. Оның алтағында сөй институтығар әлбәқ атынлар оттыр үйренелер. Оның барларын бірге қолбан дейі көрдік болан тақсыр. Ән бәйін қандан түрікті әқіне? Мен бәйін мұсма атын жабы, нәжәнің әлегіттен неге қағып. Оның бәйін артыс үйрағар үйрен әді жабын. Оның үйрімедім өсілі болы, өз курс болы. Сөйіптері олаттар мей бір бағатын білгендерінде қандық идеға өріне ғаты еді. Мен Кулаковский Артур деймін. Мәң қаналыз ұлығын тұқтүріне елегеттен әжемін. Мен балығына народный художественный культура руководство любительским театрым деген бұлырын саңа ағылығы тұққа өріне әжемін. Идеға. Бегі өріқ біттен режиссер, актер кені. Бәйбет жа спектакль тұрыра бұд, оны бәйбет жа нөуіт деп көрдік. Оны арағынай арас, маңны концерттерге, тәрәйінігі күтті бұд. Бұ актерскай, режиссерскай рәу баққа үнкі үгінді түтінен бұртынан күтті бұд. Білген оттын әбі тұғынан жәріктен ағынен, үнкілігін дұу тұқталаған ақыны? Мен білген бұ искусство тугун институтугар тох бар ар артык ансамбла олонун күлүбүн концерткен күлөрү жан концертка мен болгону тох оюн
дүңгіт қақсығыр болуын. Орол ақын, испектақты, музыканы испектақты. Аха, музыканы испектақты. Нөмірі болар де. Оны бәғі тұрырды күтті қолы бұры студенттер, нөмірдер кетін қайдық. О, кім? Маркова Мария Маркиловна, Олонко театрын режиссера, чолан тұры бұта. Сөп, онтан білген салғы? Өтекінінен мен атым Никона Файсенден. Мен бұл Арктический государственный институт үйіз курсын студені болауын. Үйер ағын туға направленията деққа актерское мастерство болар. Артыс. Беге ме бұл спектакль турора бұд, күрдірі бұд, экзамені бұд. Онна бұл үйер ақпетін бұд әдіқпетіне кемірі Сықа театрға, кемірі Олонқо театрға ренде күдік арқсы бұд. Онна ме ең раз тірәңірге күтті бұд. Сөп, концертке түн бәйін туғыр олу оңер жағынай. Кенсерге болғаны бәйім Улахан Сүрін орылым оқ. Бұ группам оғыларын күтті тірәңі арыя бұд. Птица гекейден нөмір тұрырықтақ бұд. Ол кәніндтен бұ тюркско-монгольский блок тұрыры бұд. Ол онына беге бұ именно тюрктар бәбетін себәспетін күрдірір. Курдук номер дурорен тар бупт. Чеп, ага, хеп, онна бидеге кол бутугар. Асин, кими хакерли бити Рустамга. Сүйдөтө күндөн күндүз тачылар уну көрөчүлөр. Бен тусунан карта кеши булакка Федоров Рустам демин жүрөпчүлүгүн мырлы нелегиттен жагын. Арктикада государственный культура уну институтун 400 курсун студенавын. Бен хореографка берген жагын. Сөп, онна бұ кенсерге туғы ролла ғамет ұғыта айтан? Бұ кенсерге бәм үнкүйіт боламын. Бұ кенсер бір қолы бұра екі блокқа рақсар, Якутске, онна Северіне ден. Ол онна қас бүйді үнкүйге бардығар бар бұн. Сөп, отын білген өреқіт тағынан ұчытығыр, хамай олық сүрін үләға үйткі хамнегіт бұ кенсерге болу тұра бұлла де. Бары күйістерін сенелерін ұқпұтты кенсердері болыр. Отан қол бір үйіз түрдіс курсы студенттері бігіт болақытына бастығалар. Бұ сәнін институт көйірінер олар барғыттық тақтарды. Отан қадақ дегі үйіз түрдіс курстар күттілер. Отан бастығы курстар статист болалар, әбетер массовқа күттілер дейбі күрдік. Олақан оралы үйізіні түрдіс курстар аңылар. Ото бу белемне ни чаха кайдак барары, холобро үйрө кыттаганан бүтөт тагына жүйрө атты, онутун кас бидди студент, бу выпускной холобро түр дискурс бүтөр айыр хиҗер студенттер эме бар болак кетти. Бу банна хебе ат тол куйгу, бегат идеяга, бегат турору деп эме кирен сөп туйдан. Эрдеттен кансер бит сүрбес хетти сентябрга турорулук тагыда. Оно ке бу тохтанлыктан көспіте, онна бұровна тоқа народтар самоғы ғуыларын күнінті қаян. Сөптөбе. Сөптөбе әнерін көддірәрі жабыд. Репетициялар бұд күн айы болалар, қасты да час, онна бұл группалар тұспа-тұспа белері бейбітеме жарықтына бұд. Отын салай ачыларғы құлбіреті тұрыр ачы ресюр дағаны үлетін құлбірі келінлері білетін әтер болдыққа. Маркова Мария Маркеловна кене уже әрдеппетім күрдіғы Олонқа театрын режиссері болар. Бұл театральный искусство кафедратын үшігейттен бейдістері преподаватель сценическое движениені үйретір. Онна ұлттағынан үшігейке. Отын қолы бірі әйге культура ғамай жа айыр кейхелері, айыр бешердері, оны бұманның үріңі тойығы үрі тұтар болақ қатте, сақа культуратын тарғата ачы жон болар болақ қатте. Бұманның тәрі әйінің әлбақты кетілалары болуды, біле практическай шағығар дейікеділі олық үшейдік жарғырақ жар болақ қатте. Үйерек бұғығар қолы бірі күні бұға кіннәй қарап,
олорын эрен үйрен эрей полақтарына ехотын әлбақ үнгі де, аха, жары. Келей бары. Қансаны әлбақ бұл. Керен тақсан еңде көрдік. Аха, ол ұнтыға егіт наға жүгейде. Мүшігей. Үйрек қытын ұстайын төәсе бүлі үгіті. Үйрек тұғына тәп бұлақпа, үйрек бұт наға жүгей, интерейінай. Студенттер бары мүшігейдер бәбәдің күтішуді кепсетеу, ділсеу. Преподавательдер ме олағы шүгейдер, білігіне көрігіне олағы шүддік тәрділдер бияға. Бейметтон төхек олдардан шүддік өріне хатығы бұд күндер әрелілерін төхер бәд ғына мүнікеге. Отыманы саңа талан, саңа жоғыр арылдығытайген қайдай қолы бұры. Үнкілі әбәт кейі, үнкі үхіт бола, әбітір тойықта бәт кейі тойын кейден барар, қола сарылдығытайде. Қолы бұры, ұнық әйге қайдар болақ қатте. Бәтті, кемді аны тоқтан дағыны толды бәтте бәрі. Кейі сайдан ер бұл әде, кейі қаған бағар, қанық да бағар кейі болын. Күнтен күні айы жүгеге талайықтақ болдығы де. Олен сайдан ері бұл институт оның көмілі әрі олыс жүге. Япылмағарамын. Оны алтығар құлыбыры доғыттырғуд, бетге өрінер доғыттырғуд тағаны еға жәнімен құлыбыры болар болықтыры де. Бейбе өтер көмілі әрбіт, қайыбыт, әнде күлдік. Айы болады. Онтан олық бір группа өрінәтшілер барғытты өбітерін бары атын-атын группаттың келін ұрауытты. Бейі бұ айсының бірге өрін әбіт. Қолы бұра группаға тұрқас күті әйсен әйсен ғар? Әйсен ғар. Бігігі группа бұтығар аң бастатан тұран 19 өтебет, бастығы курсқа. Онтан бұл бап сәлістен білеген өз курсқа 17 өтебет. Сөйіп, онтан? Ол тағының өсі алтайтын кіләджер, оны тұбатын кіләджер студенттер балар бияға. Үс тувинис бар, оны үс алтайыз бар. От келі, өпсайынан ең қатшы бар болады, өпсайген ұрар болып тұрады. Отын кем? Артур Кулаковский, кез курсы сүйдені? Руководство любительским театром куратор бұд Зоин Древна. Народная художественная культура кафедратын туға салай ачыта. Онна әрілтеден тұқпы қайысқа бұд мастера Никитин Захар Николаевич. Кені бейіні өретір спектакілері тұрарға онны бардыға кені өретір. Білген бейі группа бұдығар оң бейі бейт. Әрді оң ағыс әте бейт. Сөп бидге әтенге тұтыс бұтынан өріне әжабыт тетігі туғаныттон білген сотыр кәмінен кенілер ұлақан кенсерттерін бәлемнәрі сылжалар ол тұғынан үсімен салғы кәпсеті әқпейт күнді істәйтшілер біт көрөтшілер бітігі оғылырттон ұйтыларғытын бері қатын сөп әрі-әрін білген қылғас рекламаға тоқты бұл. Күнді істәйтшілер біт, көрөтшілер біт, үтчатылдығыр бігеқай бір сәргеқ, чағылқай ұсы жоңнар келен ұлжықты олар-олар сетені түрдіс күнігер жоқызқай қораққа бұ үйрегі ғарын атынан культурна кеңекінлер кейі 5 жастан де. Кейі 5 жастан айыр кейілерін сақа серін ұлықта оқтырғыр бәлік ұн арысыл жалылар. Оныттың біттен бір таланына ғытшыт бейі қабымандық келін бейлерінен кепсейділері, оныттың таланларын үлістілдері олыс темкер қысабілі. Білген боланы бейге Алина, оны Айсен тойықтыларын істейік бүт бұхатардан де. Бұ әрчімен бірген олың құтыттың бұхатарды күталық үріті болыр. Берген барақсан, яқтеген болын барын, Иннегер еден тойды, Иле бодоғын тардынан исәрі. Yerime jeng es
ал. Нюргун Баатыр олон хоттан бахадарды. Асе. Көміс қоңырулақ Андойдың көрдір бүт Артой онағаққа Мақтана бұд, күндісті әтшілер бұд, нұру түрі алара, сақалы, матыптар, үрі, тойық, фольклор арас күріңнәрі, құтығы хәйде түйір омықтырын күйлері қабарғары та бұ барыта бір айар кейхеға тихілін тақсықтар асетені түрдіс күнігер, Гагарин атынан культура кейінгер кейхе 5 жастан Арктикадағы сударсыны искусуыны культура институтын ұстыжонлара әйгені кетеһәлләр. Уна бу кенсерке барда устуҗоннар кеталар дидекте. Ага. Сакалы уны котугулу матыптах. Ага, кенсерт үнкү, ры. Ага, уны спектакль курдык турур эме бар булу дидекте. Бар. Ә, сөл тагын. Атын роттар матыптарын, ырыларын матыптарын эместе кыт. Тувинская, Алтайская, иген... Монгольская. Иген, ага. Эти студионнар. Бары студенттер. Арас инструменталь, инструменттер нананюллар. Игил бар болу, сэ... Тошкулур. Тошкулур, ген Алтайской инструменты га. Ага. Ага. Вот. Олеген... Аха, олеген жай келенгет, хаянданы көрөрүн керек сәрин кенің рабыт. Оны то, бу қолабыра Алине әнбең ұрқыттан тойықтығынду, әбітерім бұ ұсы жондыр кемгер келен таланың ғарылдынады. А, бұ ұсы жондыр келен барамын Степанида Лична Борисова, заслуженный артистка Российской Федерации кене үйретен, бұ қылғақпын бұлан, онан жарықтына жабын. Аха, бұ... Олар нені білбәдәдім. Бұл тойу кегенгені олығы сәңәрін көрбәдәдім, еген онына білген олығы. Скола әдін. Аха, скола әдін қаябәдәдім. Оны бұл инступар керен жәбеуін атына түнен арыян, қаян дейі көрдік. Тұнна халы сүйірәбін. Түй, де қағанда аны қол бір тойықты менде ғана барын дәйін жабанда. Қарен мен арылын. Тұта қолық тойықсыт бола айта. Мақтау. Дәбе. Ота Айсенға қайда, Айсен ұлға ісіс кеттен жа, ехиен тұран де. Антон, мен әме бұ үйараққа керелік біне ұлық тойық тен туын білбәт әдім деп көрдік. Оны бұ тойық тен предметті ақпыдын көрім барын олыс үйер бүтім, жа бұ тойыққа олық үйерін әрі өппенден бәйәбір ғана ұрымдым. Аха, сөп, жүшігі хөбілән, ұмсығы ән тұран жары қарақ жаған. Деттон ол аттар бұ Артурда әккен әйеттон үнкілі өттеті кетті. Аха, бұ үнкілі күтін әме сколар дәқтені жағатты, әме бұ ұсты жонды келен барыңғыт үнкілер болы жағатты. Оттан сколға жан күртік қайым ұлағын бейір, ондық маңның бірағаниктарға, кенселдерге күртік қырлан күттаған, онтон маңына ұстуенні келен бұрын ұжы олық күйіске еміне иде күрдік жарқтын ағамыла, ұжы профессионал болып бұлан де. Онтан мен күрдік басы класс бұттан мәңіз жоқтыр дәреметігер тұқ бар. Манчары жан сан бұл әтіпет, онына басы класстан 11 класс қалғы дептім. Оннатан бәм иден болығына тұқ бұ тетранетті. Такелин. Улин басты класстан эмелек багам багабыттан бәм ол идебин талар гына бәм кетранны гаджердим. Он 7 класстан мен бу агига кирер уже сыл турур мудум. Ото бу артистер таханан колабра спорт ин гетер колабра хайда кат спорт эттер хәҗәргәрәдә. Мен эме оскола җәм спортны лох күшкә җәтнәрәдем. Хапсайды да хаджыбытым, сүйірі да хаджыбытым, мұстана да хаджыбытым, мастарды да хаджыбытым. Студентіне келем бұрамын, ағаяқ біреме мастарды аспытым. Боксынан жарықтамытым.
Андра Урстан басых курдук. Онтон онкам биле үнкөттүгөр мандык атынык жайр буллайы. Колобура алмастар дага боксылыгар алы катын үчүнөрлөр ке тугар этиген онтон үнкүгө мело хаттар үнкүлүлөр эй үлөлүлөр ол хен ол жерде бун пока токтотом баранча. Хепти беспет курдук те. Аха. Сөп оттон кими хар турга кайда? Мен болгоно бем кредит путеми сүйрөн жактанабын. Осколом бир репардылы. Сүйрү национальный прыжки. Бу ыга кайымына көбөрялар, мастер деги. Онда бем акробатикана нин жактана. Оттон циркага эн циркага икинчи уме. Практикага тен ан акытын сөптенде. Ой, талага кастинг аспытым. Онда тан ток бир кригип токтар тагылтан барбат ижанын парактара. Сөп, те. Аха, билген түрдіс курстан бүт ағат, те. Аха, төтс арты сүйріға қолы бөр төтс ұлақ. Аха, билген болағына чөтігір диплом ғыту нейін сүрі сүрі ғатыр. Білімінің ән жабыд. Дипломның спектакль білімінің сүл жабыд. Бұ, үйіз курстан сағылан ұжы күтанық өлі болы тұрыр. Болы тұрыр. Бәйбіт курс бұт егер. Онна түрдіс курс бүтүйті дипломның спектакль бірдің көрдіруқ тағып бет. Дипломның спектакльдің қайдақталағыды ұйқылы бұра? Оны білгеттін рөбелімінен ебарар бұлда? Бастан екіз курсқа мәні атырывақтары бұп бұт. Зарубежный классикаттан, русский классикаттан, еген дейбі күтілі литературалар. Оны көрін художественный руководитель бұд бейді талбыда. Бұдан бассар, олар бұдан маннар аллалар дейбі көрдік талан, оны көрдік. Бұл хореографтар әме өрек бұд дөт аллақ, бұл бұл әме дипломны өләбетігер әме спектакл білімінің жауд. Ол спектакл бұд әме баратамын үгін күйінен көндірілі бұлайы. Бұл артыстар құрды қаған баппы деген нәпет олғынан мұран бұл үнкілен қаз бүдді дебі жәненен көндірі бұд. Ол оны қай бұдын әме үйіз курстан ағалап бұд, үйіз курстан ағалап бұд, онны білген әме түмікті ұрасты жауд. Онна ол бүхі бәйвітір группа ұд бол баққа күрі группа олырын әме қайы бұд. Мені қырылан сығыра ұд, күттіңдіра ұд бәйвітіргер. Тоғай тақа кенілерге ме үндікеге әме күрі ұпыт тұқыр мәнік бар болуға дейін. Оты бұл кенсер петігер саңа нөмәддір білімінің аға хезер болды. Ұрқы дағының нөмәддір балары болу, саңа дағының нөмәддір кейбеттері болу де. Оны күрдік болар. Құлы бұра істәйтшіні, көрі өтшіні, құлы бұра интерекі кетер, келінлері үнір құрды қанның нөмәрі құлы бұрдан дей қатады. Оттын бұл тюрско-монгольский блок, атын народтар балары, атын кейха ғам барын тірейіне болар бұтта, атын народтар қайдақ тұтталар таңыстыра қайдағын, тұтталары қапталары қайдақ боларын, нәң тірейіне болар де, қолы бір механырғын тірейіне. Оны көрәчі, бұ оғода болын, күт жағаста кейі болын, сен әрін көрі оға дейін деймін. Онна қолы бірі бір кейхаға кендер бұл сақа культуратын, де сақан көйтін, етені қотығылу, оны те әйпекет күрдік. Атын тұспан ұроттарын әме білектірін. Алтайдар, монголлар, инструменттерінен ұрғаны тойығу, әме көріқтерін, істеқтерін сөптенде. Оны тұн білекет түхі болуғай, маңы тұн оғылар әме көрі оғылар әме керектін сөп. Бұл аскола олары қолы бұр Пушкинске билетінен тілайықтырын сөп, қылағынан кілайықтырын сөп. Сен билет сыната үс мәғақ деп олаға. Үс мәғақ деді? Бес мәғақ. Бес мәғақ деді? Хөп, билетпет бес мәғақ қобайдаға бет. Сөп, онына Пушкинскай картанын ұчығына қылағынан дағаны, коллективінен дағаны олар кілайықтырын. Тіні заяқылары мейлі ұ Барагатын күйдәуіт. Кәлі әджен, сыңянын. Дұғы әсіңянын. Бұлна билеттері сұқантына айтылғықтырын сөбе. Оларғы Гагарин культурна екенден билеттерін сөбе тенді. Қандыға бетін өмәрі тек қатын өпті. Оғы бұлның оларын өмірдерін өзі сұқтарды. Бәғат тарғат ашыларғы тен ұқтарды билеті атыл ашылары. Бұл бәйбіт түхек ғылырынан рекламаты нейін біле қайылыд, тарғата ұд, білер жамудығар ғылды ұд, бәйбітті тағары ұд. Оның күрдік. Аха, отчетуғар бұл Гагарин атының культуры кейінгер бардақтырына билеттерінің ұлықтырын түсіпті. Онлайн әме ұлықтырын әп.
Әме ол ғағарында тұғар керендер афишаға. Ага. Сайтығар керендер мен онлайн атыларын әп. Ол да Пушкинская карта приложение тігір бар ме. Ага, білепіт бары оғай 5 мәуіқ сол көбай деді біт, онын жа бұқырдық айарталаннақ, жалқай үтчеттар бұтын қаяндағыны келін өй өққа, онын кенелері көрі өққа деген бігі көрөштілер бұтын ғыры деді біт, үсі түгіл бір кетілінен көрөштілері істәшілерін ғырыққа. Бұ, главны бігі Олох кенсерге келеггит бехан хаверулах долгутулах түген бехаме ну баргытын үере күйте дохуя ыңрауд байгылар. Сөбжа күндү истечилер бит көрөчүлөр бит сетинни төрдүс күнүгер 5 частан Гагаринатнын культура кинигер бу усужандар аяр келегелергер көрсүйөк бит келерин астына дохуюнда оголор бит таландарын керекси көрөк бит аныгыз үч жатылдыгар истехекке көрсүйөк кайыры.